aprang si karbeng long ara do na phan nili e peter si ka chi song kardom ka jirlo kardom nili ki pudam jalam mangala phela jaw BJP IT sel atum lapen BJP along leadership atum penang an asabak bulute la e peter si atum phan kijong mati ki putot sedame e peter si atum mangke piniar ne election ta hayela rara phan thangmata akhino tami pelang sedame la BJP IT sel lapen ke hala rajan dimung agrup atum la BJP atum mangke e PSRC Central Committee jai ka thar pan ki putot rason si theklong sedame la kiche ki betum CM tu daram mohang apa hitung palukrak taun pisuntuk taun pu alam kaning je ke BJP IT sel tumta lambai pai he lapen ke rajan dimung agrup atumta alang tumpan lambai pai he bulute la BJP IT sel lapen ke rajan dimung agrup atum ke isigar lo BJP hiyan lo sedame BJP hiyan puai bes sedame alang atung kece ke betum lapoan alang tum confidence mate isi alam kaningi sawol bangke nitum pensi CM ta kiman uncot nitum si CM ta kipadocot to alam si kiningi tam dang te labang so alam apa la BJP IT sel atum lamwai chibitha kopi pasi lamwai pa dunha he dela ki bidunha he alam thege la pahelo je alang letung la kichi ki betu ka pheri hektik a joini si alang atum lamwai bidunha he delo la pen ke alang atum ka pheri hektik a joini si hala kichi ki betu han long le pata pipu po alam ta pangdak lo mai meeting along satame la sa mut pi alam ke BJP atum ke kece ke be a party ACEM mang ke rong hang lo stame hala vut ke jok ve atum mang ke kece ke be atum tan si ke hai pina ka posi CEM tu ramong hang stame me thanga khai kar be khai phan ke claim pi pedat mate claim hai hedat lo se hala kece ke be atum phan e pa impress ji phan kece ke be atum ha aning ke padok ji phan si alang ke claim nang kok lo laben ke hala Himonto Biswa Sarma kopi ma nangkipu kopi bang kaninje lasi CEM ta claim nang koklo laso posi ruling party atum ke dak anin ke hang ateng pen kam claim mun pu adim ke la hello lasi itum ke bang jilang arni bang ke itum sarkar ki minang po e bithang longri long pat chirai kom ji pute sarkar ki minang po itu sarkar ki mi kim bek nang po lapen ke CM ki mi EM ki mi MP ki minang po ko matma kala khaya phan ki claim je anin ke hang e labang so Allah tuma phansi il tum pi hai pen e khai e det chirai kom nang po non itum langdam ta me kar biang longang bong itum as ano tin organization tumta la ko pine ki duk kisung apolo te chisong nang ko chisong se te jokji labang ka chisong pele ki chunji putakali sedame iltum chisong nang kok lo apor pa da hok nang kok lo seta iltum ACM EM atum jong si mesen lapen ke alang litung khaya phansi ki claim kilo pulote ilitum la ka chisong ang ya kam ma sabe chisong si jok lo ji hala CM EM atum jong si claim pulote sedame CM EM atum claim kle that aposi labang sop officer ki pi ada mela ana officer pidet armu chijeng et dharna do et anta latum claim lo la si latum claim un elo claim lo la si itum non ko ane ki duk kisung pholo itum chisong lo labang sa ka chisong pen mo nang itum la election ki jok hoting ni det ki jok chi itum min kelang nai bang hala election ki jok hot ko matma khai phan ka ching hon khai phan ke rai kom la so amuni da phansi pe hai nang pu la an lo pulote e du chisong jok plot e du ga chisong nang je lar bang ke e du ACM EM la pe MP tum nang ning je pidet pulo e du chisong jok plot e du ga chisong nang je lar bang ke e du ACM EM tum jong si claim det putte e du chisong jok plot jong si
Ili tum political ke claim atum jong si ki claim je ning hang la ben claim pulote ili tum chisong jo plot po si mohala ke claim je ning ke hang atum si ili tum elections tame pe hai nang po ili tum election pe hai lo pulote halatum ili tum ke claim na ili tum aning ke hang akam along tum nang claim people ili tum chisong jo plot po la si Don Marley ka do ka ve karbiang long arat ki the ki ding pen cheng lo Singhon mumar igmar atum sitame nang tum ke matha ni bangke tangka lapen ke poisa na pide choklo pukali lapen penang anatum isi aning ki bido anotu na political party atum le nang hai sitame lapuan vet pu athe kopia pose lason matha det muni datu kedam tang SDC adin lapen ke Congress lapen non BJP akai ahut ans tame Rada pan cek dat po labang so ki cek tang alam chiting ni dat titi rada pan lam cek pipo lason na claim pipo lason to warnai po lason development ang pipo lapen ke lason karbia khaya tum akimang pachun po election na prang mang ke itu pan ke cek ason ason titi tamela hai ke cek akam chipe pling play dat po si pini arni karbia khaya tum aning ki bido ko sutame nang tum kamatha damni mang ke jai ka thar ke non ke sar ru porlo alang libang ke karbia khaya phan phur kimo ka kibi kang yom salang li claim lo apose hala ke dam tang a political party tum claim to that pura e peser se to phan ning binang ne athe jai ka thar ke amthang apok phan ke alang li che dor chit laben ke amthang a hem do arid do sitame alang li ka che ke thek lapen ka chini alam karbia khaya phan le di than lo pulote misen laben ke ni li yong se than the pulote थान abang avelo karbe khaya tumhange than mung abang avelo aposi nili ke thek nili ka chini abang nili klempo labeng nili phane pahai no nili karbe khai pan mi sen ang thek mi sen akam klem pikang pu alang li ka matha samson sing tile samson sing da kai de boma hut alang li ke thek serle karbe khaya tumhan ki mi sen ang thek mate ki mi sen akam ki klem kang karbe khai atumhan district nangwan pidet ason si jai ka thar same aphan same ilitum pihai lo pota alang atum 6 dorna implement bikang lapo karbe khai ke rai aron lapen ke article 244a same alang li bichun kangpo lasika do ka ve aras same ke damtang a political party tum nang chong thoidet pule ei tum ning ki bidam nang ji kali lasi puthor ruile thol la BJP sarkar mate BJP IT so atum same la APSR se atum ke khai phansi ke claim vek je posse alang atu hang ki pudun totlo pulote nangli dungla ke khai ka phang tang phon kangin so ang thek avelo khai bhanga ching phon ang thek ka lilu laki lasi nangli tu la APSR se jai ka thar phan pu pera nang tu ki pu nei bang ke la non li ingno tar ta na mo so photo hedi alang atum bengali samas atum phan nang tum lamvoi pitha je nitum ke nang tum phan ke akinang avi punut labe nang tum dim ta kali punut nang tum pudak ngoi la tum phan pudak no labe nang jong se nang tum pu hai he pulot la bang ke nang tum ke ahok labe khai phan ka ching khonang thek ka velu lasi nang li tum alang tu hang ki pu vek nang po labe ke jong se pu hai he lo pot nang tu khai a hutur pu si ni ke nang jong nang ko ni lam the lan se ing ton kok lo cardom